Oke teman-teman, jumpa lagi bareng kakak nih. Wadidaw, kakak mau bongkar lagi mobil truk pasir ya teman-teman. Wih, lihat nih di depan kakak, mobil truk pasirnya keren-keren sekali ya teman-teman. Besar-besar nih, lihat di atas ada mobil truk oleng ya teman-teman. Warnanya pink teman-teman. Widih, lihat tuh. Wow, keren sekali ya. Ada eskavator besar sekali juga tuh teman-teman. Widih, warnanya warna kuning. Wadidaw, mantul-mantul ya. Banyak sekali teman-teman mainannya ya. Oke teman-teman, sebelum kakak bongkar, yang belum subscribe channel kakak di subscribe dulu ya teman-teman. Yang sudah subscribe kakak ucapkan terima kasih banyak. Oke teman-teman, kita langsung saja bongkar yuk. Kita bongkar warna hijau dulu teman-teman. Lihat nih, mobil truk pasirnya warna hijau, kepalanya warna putih ya teman-teman. Widih, keren sekali. Oke teman-teman, mari kita bongkar nih. Wow, sepertinya kakak dapat mainan nih. Wadidaw, sepertinya besar teman-teman. Wow, lihat kakak dapat yang besar nih. Kira-kira ini mainan apa ya? Mari kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, rupanya kakak dapat loader nih teman-teman. Warnanya orange, mantul. Lihat loadernya besar ya teman-teman. Kita taruh di mobil yang warna biru teman-teman. Ambil lagi nih, hop. Wow, dapat lagi nih teman-teman. Kakak dapat yang kecil nih, tapi nggak apa-apa ya. Yang penting kakak dapat mainannya banyak teman-teman. Mari kita bersihkan dulu. Wadidaw, lihat kakak dapat mobil dump truk nih teman-teman. Widih, warnanya warna kuning dan warna putih ya teman-teman. Keren sekali nih, warnanya cerah ya teman-teman. Buat muat pasir atau muat batu nih, kita taruh sini. Kita bongkar lagi nih, siapa tahu masih banyak teman-teman. Wow, dapat lagi nih. Widih, kita bersihkan lagi yuk. Tapi mainannya kecil-kecil nih teman-teman. Gak apa-apa nih ya, yang penting kakak dapat mainannya banyak. Oke teman-teman, lihat kakak dapat power clip nih buat angkat barang yang berat ya. Pakainya power clip teman-teman, biar enteng nih. Warnanya hijau, keren sekali ya, mantap. Kita taruh sini lagi. Kita bongkar lagi nih. Wow, so amazing teman-teman. Lihat, sepertinya dapat pesawat terbang nih. Wadidaw, lihat pesawat terbang ini sangat kotor sekali teman-teman. Penuh dengan pasir ya. Mari kita bersihkan dulu yuk. Widih, lihat pesawat terbang ini sudah bersih teman-teman. Siap buat terbang keliling Indonesia ya. Warnanya warna ungu teman-teman, keren. Taruh sini. Oke, wow, lihat kakak dapat lagi. Rupanya di sini banyak nih mainannya teman-teman. Mari kita bersihkan dulu yuk, gaskan. Widih, lihat kakak dapat mobil truk keren teman-teman. Keren sekali, warnanya warna putih ya. Tapi sayang nih, mobilnya kecil teman-teman. Oke, kita taruh sini lagi. Lihat tuh, sudah mulai banyak ya. Nanti kita sama-sama hitung teman-teman. Kakak dapat berapa mainan nih? Tapi kakak mau bongkar lagi teman-teman. Tuh lihat, masih ada nih. Wadidaw, kakak dapat yang agak besaran teman-teman. Kira-kira ini mobil apa ya? Mari kita bersihkan lagi teman-teman. Gaskan. Widih, rupanya ini mobil bus Toya teman-teman. Warnanya merah, keren sekali ya. Oke teman-teman, bus Toya ini sudah bersih ya. Siap buat jalan-jalan nih, mantap. Kita taruh sini. Oke teman-teman, sepertinya sudah tidak ada lagi nih. Lihat, kita langsung bersihkan saja yuk. Mobil pasirnya kotor sekali nih, penuh dengan pasir teman-teman. Kita siramin saja ya biar bersih. Kinclong seperti baru lagi teman-teman. Mantul. Oke, sudah bersih nih. Lihat teman-teman. Widih, mantap ya. Nanti kita sama-sama hitung ya teman-teman. Kakak dapat berapa mainan nih? Kelihatannya kakak dapat banyak teman-teman. Oke teman-teman, kita hitung sama-sama yuk. 1, 2, 3. Wow, ini yang besar satu nih. 4, 5, dan 6 teman-teman. Wow, kakak dapat 6 mainan ya. Yang besarnya ada 1 nih. Warna-warni juga teman-teman, seperti pelangi ya. Oke teman-teman, kita cari yang lebih besarnya lagi ya. Kita cari di mobil yang ini nih. Wow, siapa tahu ini mobil kecil-kecil cabai rawit ya teman-teman. Oke, kita bongkar yuk. Wow, lihat teman-teman, muatannya banyak sekali tuh. Wow, kakak dapat mainan nih. Lihat, baru juga kakak bongkar sudah dapat mainan ya teman-teman. Kita bersihkan dulu yuk.
Wadidaw, wadidaw, kakak dapat mobil box teman-teman. Mantul nih buat muat barang ya. Kakaknya mobil box, warnanya biru dan kuning teman-teman. Kita taruh sini. Kita ambil lagi nih. Hup, wow, so amazing teman-teman. Kakak dapat yang warna cerah lagi nih. Wih, kira-kira ini mobil apa ya? Lihat sangat kotor sekali teman-teman. Penuh dengan pasir nih. Mari kita bersihkan dulu yuk. Wow, mobil bus Toya teman-teman, warna hijau daun, mantul, mantap betul ya. Oke, kita taruh sini lagi. Wow, lihat nih, sepertinya ini besar teman-teman. Kita ambil ya. Hup, wow, lihat, kakak dapat yang besar teman-teman. So amazing teman-teman, lihat keren sekali nih mainannya ya. Tapi sayang nih, pada kotor-kotor semua teman-teman, penuh dengan pasir ya. Oke, mari kita bersihkan. Bersihkan teman-teman. Wadidaw, mobil truk molen teman-teman, buat bocor jalan nih, mantul ya. Lihat ada lampu strobonya, keren sekali teman-teman, keren. Oke, kita taruh sini. Ambil lagi yuk. Tuh lihat, dapat lagi yang warnanya cerah nih teman-teman. Widih, lihat warnanya warna biru langit. Kira-kira ini mobil apa nih? Mari kita bersihkan dulu teman-teman, gaskan. Wow, mobil bus Toya teman-teman. Lihat nih warnanya warna biru langit. Keren sekali ya. Sudah bersih nih bus Toyanya teman-teman. Siap buat jalan-jalan. Mantap. Kita taruh sini lagi. Kita bakar lagi yuk. Wow, lihat. Lagi-lagi kakak dapat yang besar. Widih. Rupanya di mobil yang ini mainannya besar-besar ya teman-teman. Oke, mari kita bersihkan. Gaskan. Wadidaw, lihat teman-teman, kakak dapat mobil beko nih, keren sekali. Ada lampu strobonya, mobilnya juga besar teman-teman, mantul ya, mantap betul teman-teman. Kita taruh sini. Oke teman-teman, kita langsung bersihkan yuk. Sepertinya sudah tidak ada lagi nih, kita bersihkan teman-teman. Jangan lupa kita siram ya, biar bersih kinclong seperti baru lagi nih mobil pasirnya. Teman-teman, lihat sudah bersih ya. Kita hitung sama-sama nih. Kakak dapat berapa mainan? 1, 2, 3, 4, dan 5. Wow, lihat teman-teman, kakak dapat 5 mainan yang besar-besar dan keren-keren ya. Warnanya juga lihat tuh, warna-warni teman-teman, seperti pelangi. Wow, yang di sini juga gak kalah teman-teman. Banyak nih mainannya ya. Kalau disatuin, kakak dapat banyak sekali nih mainannya, besar-besar dan ada yang kecilnya juga ya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video kakak ya. Sampai jumpa kembali teman-teman di video kakak selanjutnya. Oke, see you, dadah.